Khulumbaikha je chwng tini oro kaisa press meet khaimani wngkha, oro khubui guruttopurno kaisa press meet. Chwng phainai 7 tarik July sombarni dino Agartala o kaisa rally khaina thang tongo. O rally totally non political ebong non religious mo rally wngnai. O rally o chini ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bo bo tongnai, bo aro kok narwknai tei bo himnai se rally o. Hekai chwng sara Tripura ni bibhinno konani civil society, NGOs no khobwi kwbangma social worker rok a dino phainai, hajar hajar phainai Agartala o. Hingkhe kai chwng obono sanani naio je Ministry of Home Affairs ni bwkhaktwi 19 May 2025 salmari o je notification karijakha ebong oro Bangladesh ni, Myanmar ni jara phainai, chini India o habwi tongphainai ba Tripura habwi tongphainai, borokno naitugwi tikhlai bongni hao kiphilinani kok tongo. Kintu Tripura sarkar 30 din time binding bisingo khajak phano oro kono mungsa khaijakliya. Kintu chwng nukha Gujarat o khlaijakha, Maharashtra o khlaijakha, Haryana khlaijakha, Delhi khlaijakha, ebong Uttor Purbanchal Assam o khlaijakha, ebong o kisudin age Tamil Nadu o special task force khlaijakmani koktwma bo chwng mankha. Khe tabuk chini kok wngkha, chwng government no sanani naio, dakti dakti khaiwi o je time lai thangmani pore bo mono khai mano, omo nirdeshona o tongo je notification no swijak tongo, mo khlai mano, kintu government omono kunu khlaiya. Khe aboni bagwino ang sanani naio je government mono khlaithun, chwng jotono twi no o movement no jeto national issue, aboni bagwino chwng oro rajnitik colour no tubliya, joto dophani joto ongsoni borokno twi chwng oro movement khlainani chwng naita. Hingkhe kha khlaio a dino sara Tripura ni joto jagani jara bibhinno civil society o tongnai, NGOs khai tongnai, ba jara rajnitik bai gwdaljakya, borok bo a dino phaidi, ebong chini ha bubagra bo a dino rajnitik ojama hisabe phaiglak, bo ha bubagra hisabe phaiwi a dino oro phai malai phainai, chwng bai baksa rally o nokhornai ta. Hingkhe aboni bagwino ang khatungo je bubagrano belai khe hambai ma rwo, tamni hingkhe bo chini protekta chini dophani movement o bo chwngno logi ri tongo, bini blessing tongo, aboni bagwi chwng belai kheno tongthogo. Ang nongni o media twi ang mono koinai sara Tripura ni lukurokno, norok phaidi, khorang tisa phaidi, chini hano Bangladesh ni borok rok phaiwi segwi tongphaimani, chini ha manthaino segwi tongphaimani, omono chwng phirogwi nanani bagwi ja ja sorkari je nirdeshona tongmani obono fulfill khlaiwi borokno naitugwi tikhlai rohornani, obono no bagwino chwng bonai. Tabuk chini nongni bwskango chini borom gwnang Mohananda Debbarma kok thaisa thaini sanai. Nawani samna belai khe hambai o tini sini nama bagwi. O ta burning issue chini Bharat ha kotorni bagwi o belai khe burning issue. Chwng je neighboring state hinwi jora chini gana gani je Bangladesh ni ja international border bai kwrwnglaijak je state rok, borok belai khe affected. Chwng Tripura hani tini to chwng kaham khe sai mano, bo jaga chwng affected wngkha. Tabuk romni je din ke din, tabuk romni chini tribal hindi ba Tiprasa hindi ba wanjwi dopha hindi borok bo. Tabuk ro wanjwi dopha hinwi o tongnai rok bo, Tiprasa hin tongnai rok bo tabuk sir already sai tongkha o jaga o. Je phatar hani borok phaiwi tabuk nini ST quota bo bok seklai tonglaikha, nini chakri no bok seklaikha, even chwng tongthai bo sekjakkha, chini bagan hati bo sekjakkha, amtwi tonglaio. Khe tabuk romni, tabuk sijak hwnkhe bwskang thinangni chwrairok aboni bwthai mannai. Chini je age o je ghotona wngkha, age je chini je leaders rok je initiative nakha, kaham nakha, kaham ni bwthai chwng mankha, hamya namani bagwi hamya ni bwthai chwng mano. Abo hai tabuk o jora o, tabuk jodi kok saka hwnkhe, kok salaikha hwnkhe, je abo bai chwng Governor India thani chwng salaikha, khorang no rajya sarkar no chwng salaikha. Bwskango 7 tarik abo twi joto oro non political, non religious, joto society no, joto borokni borokno phailainai. Oro chwng jotono lamsogo, o media ni bisingtwi norok jotono o khorangno sogwi ridi o jaga o. Tamo hwnba o chini bagwi belai khe nangkukmani jora. Tabuk oro o security obo khe big threat. Phatar hani borok illegal, illegal kok hwnkhe abo onnai babe, onnai babe ebong illegal hwnkhe abo to borok jodi abo khe prosai mankha hwnkhe abo tong thangni borok illegal wngnai, oro crime wngnai, oro bulai toklai wngnai, corruption wngnai, bwtharlainai, sukaklainai, a jinis rok abo oro hoiteno phaio. O jaga no sir already saka drugs rok twiwi nanan podrepod somosya rok twi bwskang salo phatar hani borok, phatar hani desh rok a jaga o involve tongo, hwnkhe chwng Tripura ha jehetu chwng affected badly, amo bagwi tabuk sijaknani jora wngkha, tabuk society ni jora adong gwnang borok rok, okra chakra hinwi borok bo, tabuk chwng jotono obo o jaga o manjulaiwi, kha kubur bai no ang bo lai phainani jora wngkha. Abo bagwi chwng chini civil society ni pokho hwnkhe chwng abono support khaio ebong abo a jaga o sir no chwng belai khe hambai rio. Tei 7 tarikh o chwng hai hai lamsoklai jotono phaidi. Chwng rally o manjak lai ano. Jehetu hapang bai tei kwthalaima thansa wngmani je hapang bisingni laitok chwng. Abo hai je illegal immigrant no je khorang tisalaikha, tabuk se jora twi haste hapang. Tamni bagwi kwthalaimani bisingtwi norokno aswk khe je Gujarat ba Delhi rokni hai khe tini Tripura haste o khe tamo bagwi amo? Mo to party baiya. Chwng rajnoitik je kwthamani, abo to rajnoitik issue tongo. Kintu chini je tabukni movement, mo oro rajnoitik ya, chwng prothom saka non political, non religious. Sutrang chwng oro hasteni thani chwng omono sano je Ministry of Home Affairs no je notification tikhlaijakha, abono onusare oro bono fulfill khai ridi, abo mono supung di hinwi chwng sajakha. Iko bota. Social media ni illegal migrant no twi, chwng je chini hapang ni step rok mane abo twi no samung khlai tongmani. Phiya sir, Tripura haste o tabuk jora mungsa khaimani. Abo Chief Minister kok khengwi tongo je bo illegal migrant no twi chwng bo yak ri nomni tong kwrak action hani tongmani, sawi tongo, nugwi tongo sir. Phiya ba tabuk jora mungsa khaijak jotono slai slai nugwi tongo. Na, abo to nukjakya, je kono khaya, abo to chwng sakha bwle. Aboni bagwi to chwng to misil nokhornai, abono san bwle chwng. Eka aboni bagwi to chwngbo step nai tong bwle, chwngbo to chupchap tongya bwle. Chwngbo to yapri romwi tongo. Chwngbo to yapri romya wngya na. Dong se wana, ha. Abo Rabindra Bhavan o kuthumung wngnai. Hingkai chwng oro direction no chini oro tongo poriskar. Rabindra Bhavan no chwng oro kuthumnai, kok narwknai, aro no hoite kai Durgabari thanai, Tulsibati thanai, Jackson Gate thanai, Kaman Chomoni, Post Office Chomoni, RMS Chomoni, Dainik Sangbad Office, Colonel Chomoni wngwi Swami Vivekananda Moidan othoba Astabal o thangwi painai ta. Just omtwi khorang tisami simi rally khainai na chwng deputation khlainai? Kunu deputation chwng rally khainai. Omono supung di hinwi rally chwng khlainai. Deputation jotono borok ko tabuk to chwng to expect khaio, chwng to 3000 sorkar no janokha. Hoito tabuk je chwng joto report maman pore 5000 ni lai thangnani sombhabona tongkha. Omo borok borok bai mane haino muchungnai bo tongo, jora time saimaya, mane time bwswk jora rok khlaijaknai. Abo thik 11ta o simi chwng chengnai, ebong chwng 10:30 ni bisingo no jotono pusuknani bagwi chwng saka, kha khlaio jorani bisingo no joto lukurok phaisok phinai, ebong jora twino chwng chini o rally program no chwng success khai manai kha khlaio.